Bengayazi uburomantic kangaka, zange ndonwaba ngolu hlobo ebomini bam. Igama lam ndinguPitsa. Ekoneni kulapho yonke le nto iqale khona. Besisoloko singenanto kwenza namagenge am, osigadalala, osibenga, ochanges, olast man, oomadontsela noomanikiniki. Ilanga beliphuma lide litshona oko sihleli ndawoninye singenanto kwenza. Kulapho ke iqale khona into yoba masirobhe abantu, siqhekeze, sireyiphe, sithini, sibulale for ulonwabo. But ke isiphelo azange sibe mnandi, kuba abanye bafile, abanye baphele etrongweni, omnye uhleli kwi-wheelchair. Phofu ke sonke sikhule sinawo amaphupha, nabazali bethu besinqwenela impumelelo. Nto nje ke ubomi bunamagingxigingxi okanye ndizawuthi amahlandenyuka, niyonke amaphupha ayafezekiswa. I wish bendingazange ndadibana nekona. I wish bendinokubuyisela umva iintsuku apho kunothi ndingazange ndifikelele kolaa suku ndadicide into yoba mandihlale ekoneni. Nali ke ibali lam namagenge am nekona. Sam noba usebuyile esikolweni? Hayi mfondini, kaloku funeka somtatsha mfondini, umxoba uba siyaphi namhlanje, sonxila nobani okanye sokukhwela yeyiphi imoto. Yazi mos siqhele khona. Noba golofa bhizi. Nazo kaloku ndiyavela ugolofa bhizi. Kodwa mxoba ubhizi khona. Hawu right, uba lo hlobo sikushaye apho kakade khona zokwenzela yona fundi. And sofika njani umithe lo Njani uyazi? Njani uyazi? Kodwa isenye ubona le-DVD uthengisa izinto usapota umntana uzonyamezela ezo zinto. Uba ibhizinesi isileka apha edorobheni, abantu uzohlala umntana akho ungabi nalo nenapkeni elaya weqhoba loo nto wena. Uziphambanisa khona amanintsi amadoda amarayithi ukuncakamela Hayi, ndithanda le yam. Yho, utsotsi! Ndiyabazi kuthiwa utsotsi ngabona abarayithi mtshana kulaa mcimbi. Hayi kodwa mani, wenza njani khona? Wenza njani? Njalo wenza njani? Hayi utsotsi. Hayi mtshana, mnoze mna noba sikuphelelele amacaba olahlela utsotsi. Noba sinothwatywa ndinesisifa ndingafani ndolahlela phofu noba uyazana nto nawo nanto. Awuguli? Uyazilalanga mtshana, ungakanti usoncokamele kuba uyazazi uba unantoni. Xoka mtshana wam, mani ungekhala utsotsi mtshana mani. Amadoda amarayithi anemoto. Labala mfana kaneluqwi shuma into njalo. Right kanye mfana nendifuro wena khona uba okay ke mtshana, xa sendifuna uqonda izinto uzofika kanjani umitho December yaba funeka sibe semamonti Kanyanzelekanga. Yabona yile ndicapukela unyamezele ungayofrika ngenxa yesu sikatsotsi. Indoda naye nje. Indoda lana le yangathi ikwekwe yakanaso isidima singaphinda benaso ke phambi ke sengutoli. Nawe nosuname bethulile ndijongile ndisikhuphula ndiphumlile ndokunika imike ubude ndokubethe ngobamba usude nosikuqumbe uthumbe ndibude ufe sakola mike inkude basumlile amagama futhe ndingonyama kula makude uzuze uzuze I'm like a golden Steven diamond. Now tell me when I uncle body strong to undermine Anjigi Dama dama lonja jigi Life down so so Khombisa uline phezu koline mana khona ngizobe ngitsala mani mafube sigcine nge-one time. Yayazi mani, oshpitso nikezani indoda. Yazi mani, inombolo bimilimile fondini, andibe ndiphikisana namakwenziweni eRufen Planet one time entshoza namhlanje lawo webhudas uyayazi. Uyayazi ajusi. Namhlanje bekuyinkani fondini. Mina mangazana bafethu osh. Last man nikezani indoda. Akajive ngonondroko mani amaphepha agcwala uline. Ajusi uline bagcwale ngale mizuzu ingabi sistory bafethu mani. Ngombani ugcwele uzawumisa ngomama last strand ndoda. Yayazi nawe. Yo. Hayi wethu mani awazovula. Mfethu ugcwele mani nawe lamjita unyanisile lensizwa mfethu lamjita phaa late uzabe ekhala ngoomama bakhe Ah kaloku mfethu. Mfethu asotya lomnqunqa kamama kaloku thina bafethu siteswana bawe. Futhi bayibulawe le ndoda. Hayi ulayila utsali mana kubantu apha next masibhobozeni apha next mana udala sibe notshintsha abalines sizibiliseni. Sawa ne-DVD ne-TV yonke into ogqusayo wenze nembiza bakuyenzeka ne-2 zikhona yonke into sibe nokwazi uzibilisani manindi into yokuba sibe sixabana nabantu. Yazi mani. Uyijonge nini wena uba ukhona uline? Fondini kudala ndiyazi sumani ngathi ndisiza nento ubuze Ngoba okanye ufuna ujika wena ungabikho. Ayitsali ndoda ujika ungabikho. Bethu la sasemgcwalisela apha bamatshe nabo baba. Ya into enye soka semihla ngemihla. Spa bafethu. Bafethu mama sathethe into yaqala manje ngale mizuzu bafethu. Sabe lesenza xa isirhama sigadalala ndoda. Hayi mane kuseni imizuzu benzi bandangu noline wechere. Yo hayi wethu. Ah man bhutaza mani ngoni hayi mfethu ungakilingugxidike. Ehamba sana mfethu. Line uyakhohlwa ulirhumsa wena mfe lamkade wajipha necansi lam mfe uza kuphathela iZC lam lona phitsololo. Kaloku mfethu zangayibona isenzeka loo nto, wayibona wena ndingayiboni ke mna, ndawugcwala izoba ndiyibona. Banjengepilimu lambanjengepilimu nangepilimu ugcina mhlambo lakhe. Andiyiboni ukuba mna mawuphilephizana kodwa ungaka bra wam. Batsho ngefilimu lamntwana ngamagqirha. Noba uligrizane yabo, ndiyamthanda uyandithanda ngoko ndigrizane. Mfethu ndixela ngamagrizane. Uyafuna welgrizane ndikuthengisela ngamaplasi yonke lani nawe uyaluma ewe ewe ewe. Le nto yakhe mani yamnika wena. Ugrandfather. Ngikhohlwa andiyazi. Ukubona be namhlanje mamphethe nsiwenza i-chance labeso besipha. Yho andiyazi, ndizazama uthetha nosista wam uZinzi. Ndizame ke funa because ndafuna nyhani udibana nawe lawe namhlanje. Shit! My mind is full of lyrical activities. I breathe in my gamma like spiritual energies. The universe, battle enemy, no arguments. I'm with a family, attached to ambulance. Oh, my mind is full of lyrical activities. I breathe in my gamma like spiritual energies. The universe, battle enemy, no arguments. I'm with a family, attached to ambulance. Oh, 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 oh. Oh, oh. Angongamniki berhizi. Uyithethe yakhe. Sometimes nervous ke. Okay, by the way, if akafoni baninzi abantu abafana. Sweetie, uthanjalo manje bakuxelela mtshana fana ba uchat. Lo I've been chatting with message. Uyimuvi. No, you've been chatting at a movie. Yeah, you've been chatting at a movie. Oh, shame for you, my love. But continue chatting with them. Movies are very nice, my friend. Continue chatting. But you know, man, movies are very fun. You can date a movie. Dating? Yeah. And you can also be stupid. I'm in thought. There's nothing wrong about that. You'll date a movie. But then, oh yeah, you must I know. Pizza ngoba cousin mfethu uthi nomxwexina nje bandizibilise ngikudala ubala wethu mizuzu kaloku abangomani bahamba neshera abantu ngo-1000 bakulele shera bawuzoxwaya indlela yokulala ngizawusebenzise nami yabona lana qha njengulani nje besikeleni sukarhateka biqamile ijayivo ndizayibeka mosivekade ndakhangela zindikini ezidanele ake nomndendlela nje noba yi-15 piece nje ibambe nokwazi mani siyabona nje yabona nje ukhanyeleyo labantwana ladies naxelela kasibonkamafia siyavaya Bhekele kancane because umuntu osithanda ispace sami. So if you come closer, it's like you're trespassing or something. Abethela njani? Okay. Nje kancinci because I'm not comfortable. Son, angifuni definition ebenini. If bengifuna, I would have asked for it, okay? So please stop bugging me ngokubhaxa, please. Lasboy bantwana, ne. Bana befuna ukwazi uba ngulasboy obani, andikhathalelanga manje. Jonga, stop bugging me. No, I think it's enough for me. Babe ndifuna enye, I would have asked for it. Jani, siyavaya with who? Not with me, I need you. Vaya with your friends and stop begging me. ngoku. Efowunini yesibenga. Ush, awusiqhelo baba. Usibenga. Ngoku ngowavala. Ekuseni mfondini. Hey mfethu. Bapha abantu. Bekho. Beka. Iye masibenga. Ikhani mina ithatha phako la polisa yabo. Ah man mfethu man bapha abantu man. Sifika ngamanje. Bakho pizza mfethu. Usoyile bhoko ngoku manje yabo. Uthi lo muntu besivuthi. Khonye ibhoko lensebenza umdaka manje enzuzo ngoku manje. Mfethu masibeke phansi man izowenza zisichaza. Amaqwaqile ngoku. Asifake naqandeka phansi esizothi siyeka silale ejointini. Siyeka umqondo wazi man. But ehlobo siphethe ngalo. Liphi ihlobo enisiphethe ngalo funene? Uthe phithi ziitshomi zakho and awunaxesha lam. Uyayazi masifuna uba naziphi ixesha lakho. Cela utshintshe ihlobo siphethe ngalo. Uyayazi masifuna uba natshintsha nezinto bendizenza ndisazenza. Ufuna undixelela uba wena ukhulile? Funeni ngikhulile mna le ndlela bendiyiyo ndiseyiyo. Okay ke xa ukhulile ndi-pregnant. Thini funa serious funa uxabanisa uba yitayima? Awuzuba ngutata ndiza kwenza i-abortion. Akukunya ke ukuza nako fundini. What do you mean buza kwenza abortion? Ube nabantu loo nto leyo fundini. Ufuna undixelela uba wena uzawukwazi uba ngutata? So thaba ubona fundini ukuba ngazama funa phofu ndizozama mani ndizoba yiyo itime. Ufuna undixelela uba nezaa zinto zeetshomi zakho uzawuyeka uhamba nazo? Fundile uhamba nabo abantu. Okay sweetie, if uyapromisa uba uzotshintsha ndizawumgcina lo mntwana. Show us the way, Lord. Give us the light. Open your eyes. Oh Lord, give us the light. Show us the way. Open our eyes. Open our eyes. Sibonise. Oh Lord, they give us the light. Show us the way. Open our eyes. Open our eyes. Sibonise. Oh. Nyoba nyobana, nyoba nyobana, yes oh, open our eyes, bonise yeah. Oh Lord, Lord, give us the light, show us the way, open our eyes, hey, bonise. Hey yo, skyopa chipana, snyopa nyobana nesona. Satan uyaqhula ngento ngiyekalela akahleki. Mbulu ukhexeza isijolo ngomncane ngomdala. Kona tukona wo thina siphila njenge. Right ngoku. Ndiyazithanga nokugcina ezimoto. Bona lingenayo ngoku. Kunisibethi beshaya kwindlela thina kwazi nokubuya umxolisa. Mina ngizakwenza sure man ba okay ndizibetha because nami ndiyancane ndibuye man at least kubuye bendiphila ngayo kuqala yabo. At least man izinto ziyatshintsha nami ndiyazibona into endiphila nayo nayo. Down. What? Yeah, down. Scars. Oh, I'm business. Yeah. I will. And khona enye ihlanganisa wona. So you'll be busy man kumnandi. But to grant start yes njalo sileza kusho mana ngiyayibona like ngoba no man ndaye kwamba nami business car wash man nabo abantu bayayimisa life man nabo mana because base business nazo zabo nabo ngoba bafuna utshintsha. Ah no, xa ukulapha bangena kuyo ka. Iziqhamo zinketyama. Oh akulalwa, oh akulalwa. Monday to Sunday semporomo siyaqhuba siyavora like Sodom and Gomorrah. Amathotela lana ethatha nephuza nefuthi etshola. Oh please nikukhanya xambixana siyakhala. Isithoto balisi siyobisi silahlekisa ulutsha. Ibhuzi nozala webruise nesikazi. Into betshintsha umfana belixheko kufuthwa ngathi belixheko kazi. Into bekuthiwa ithoba unqano noma lithoba imbeko. Ingathanda intebeko bena ntembeko usuke ihlenga umlenze kwanza uvore. Groove, flore, pore, porwe. Ngomsuvukeka indawo ongayaziyo usole. Oh yeah, I know that I've been there, I've done that. Oh, Jola nozala wesono, wemile kunye nesilo. Tyathanga inqonqosholo likamtyholi, ngube ngwathwa sisiphoxo. Amaxoki kunye naboni, ola wendlolo yakho isoko. Oh, bangapha babulele nayo beka impembelelo yakho. Bangapha badlwenguleyo, nikaphi imitshato eqhekekileyo. Bangapha basezindulengweni, zingaphi imoto eziqenqelekileyo. Yehova Thixo omtyhali, sikhuseleke izembe likamtyholi. Sikiwe sisishwili, izo zethu ngamahlwili. Kunzima ulalo matrasi banamadama enyembezi amehlo nakela dumile kukhala. Kasikelele nathi, oh Lord please show us direction. Show us direction. Snyobanyobana, snyobanyobana ngesono. Oh, open our eyes, bonisa indlela. Yeah. Oh Lord, Lord, give us the light, show us the way. Open our eyes, hey. Sibonisa indlela. Kudala kufani, abantu abafani. Ngenxa yemali sityekeza imali ngorhwaphilizo sikhethe ibali. Abantu abadlali akekho ofuna uba sisali. Bonke abanemali ngowasikhathali belibala basuka kwilali. Xa thetha uhlobo ithetha inyani. You can ask Black Days on the dope sunny. Namaphupha apha endimane ngowaphupha makhulu. Andiwathandi kanjani mabana because into eyenzekayo ndimane ngophupha nento ngathi sibhokisi apha makhulu endizibonayo. Uyabona makhulu ndiphupha ndikwindawo engathi yimijelo, imibhobho makhulu, imingxunywana so engathi ndiphakathi kuyo engathi ndinengqela makhulu, ndineendawo ezoyikayo. Uyabona makhulu zezo nto qha ndiqhuba mandizapha kuyo gogo because kuba ungumntu omdala yabo makhulu soze ungazazi ke wena zanto uba mhlawumbi zithetha ntoni. Le nto ndiqonda uba ndizokubona makhulu namhlanje, ndizokubonela iinto ezinjalo makhulu. Kukufa oko mntanam. Kunjalo ke ukufa kuzohlobo ukufa. Funeka kungathi uyazibuyisa kwezinto. Ubuyisa inyawo lakho ngoba uza kwenzakala. Ngoba loo nto ixela ukufa. Funanga ufa hlobo utatakho uZolani umntanam wafa ngalo. Funeka uzibuyise inyawo lakho ngoba nawe uzawufola hlobo kakubi kabuhlungu. Drink. Ya ndingayifumana makhulu because ndezindlela hayi sendikhuthile makhulu. Noko ndangafumani nedrinki xa ndisendifakile makhulu. Hayi ndingayifumana makhulu. Yho asinamali ke apha kule ndlu. Hayi noko makhulu kuba kusendlini apha noko andilindelanga nto ngamandla makhulu. Into esinayo yidrinki okupopa. Hayi makhulu akho ngxaki nako ndiyayisebenzisa nayo gogo. Ndiyayisebenzisa nayo. Ngoba yile nto ndifuna idrinki okupopa apha, yile nto ndifuna ukubuyisa inyawo lakho nje. Uzoba ngumntu nawe ukwazi usiphakamisa siphucuke sibe ngabantu ngawe. Hayi makhulu akasibanowari makhulu. Ngoko ndazo nto bendizenza ndaziyeka gogo ndisekho kwazo nto bendizenza. Oh kungabhetele bunoziyeka ndibe nethemba ngawe. Ndibe nethemba uba ndinomntu noko zandiphathela nezinto. Ndibe nomntu noko ozawuthi ndijonge kuye. Hayi noko akuzoba rayithi gogo. Ewe ukuyeka obubhanxa bakho ungathi kuzawuba rayithi kanti akuzoba rayithi. La kuzoba rayithi makhulu, hayi nyhani ndiyakuthembisa nyhani makhulu. Please ndaziyeka nazalo bendisoloko ndikufisa izizo makhulu. Ngoba umntu ongamameliyo uyaye ubheke etrongweni. Xa ndifuna ube uphucuke nawe sibe nomntu esithembele ngaye. Sikwazi uba sithembele kuwe. Ngoku bakho mntu umbi utatakho ngulona wemkangemele. Hayi ndisebenza ekhawashi nam makhulu ndayeka nohamba nabo naba bantu ndandihamba nabo ndatshintsha nendlela. Yhu kungabhetele kuba utshintshile kungona ndizawuba nethemba ndizawuthembela kuwe. Hayi. Nditshintshile makhulu. Nditshintsha. Your smile, your lips, your hugs, your kiss, Ya, sokuyafuna nje usendo endibuzayo. Ayazi mosifuna bandiyakuthanda. Nje bengekho nethi bodwa umbuze loo ndifuna. Ungalento endiyithetha mihla nezolo leyo kuba ndiyakuthanda. So ke ngicela ngixelele uba yintoni into oyifunayo ngobomi bakho. Like fundile mna like ibone lam iphupha mabeni bawolo uba yi-film maker yabo yi-producer ubone well-known person xa ukhe mos xa ndithethe like la majita iyasuka sikahleke andiyiboni nam ukhe ndiphumelele neliphupha lam ubone laezilolele. Ikhona into ekhe wayizama wena to ufezekisa iphupha lakho ngaphandle kotshiwa kwiitshomi zakho? Like fundile ubone like before ndidibane nazo ya nam bendikhe ndazama yabo because bendibhizi nesikolo ubone into ezilawe okay uba okay ndinqoba okay mosune ngakwazi yabo uba ndingalifezekisi xa ndibhizi nesikolo mara okay ke ever since ndadibana nazo yasuka yonke loo nto funa yayindapha nje andiyazi mani zathi nje ubone hayi naphiphela mani yonke loo nto yabo. Hayi, mna ndifuna uhamba amazwe like ndibe seNew York, London, Nigeria, onke la mazwe mani nje. At least funa xa achieve omnye wethu kuyafana ngathi thina si-achieve soyi-two mos yabo. Baby, utshintshe nyhani le nto ubuyiyo? Funa nayisuka nawe uyabona mos funa uba like kwizinto indlela eqhuba uba ngalo yasuka zisekho nazihamba funa wagqibela kudala mos ubona ndifuna nangamapolisa into ezilaveni yabo because okay ngoku ever since kukhona ndixelela nabo okay uzoba nomntana nam funa ukwenza sure funa umntana ethu yabo akakhule eli hlobo ndikhule ngalo khona fundi nawe utheni ukuphethe grand like apha esusweni. Hayi, uthetha bengumntu. Ah, suka funa udumini uba ikabe ngumntu abekhona. Hayi, sekabe ngumntu. Eli hlobo uthetha ngalo hasuka icacile mos ne-abortion ungayenza. Hayi, khandithetha loo nto leyo naqaba ndisithi uba zinyini ezithole pregnant. Like kaloku eli hlobo uthetha ngoyithetha ngalo funa iyawo uthetha abone ngoku nathetha bethetha ngezinye ndlela. Soze ndenze loo nto xa utshintshile. Hayi, xa usitsho ndithembile. Your hugs, your kiss, zindenza phamane. Ngoba akekho ofana nawe ntombazane, ubuhle bakho mna bulenza nhlanye. Ngoba akekho ofana nawe ntombazane, ubuhle bakho mna bulenza nhlanye. Hayi ntongu kusekutheni ubhizi nemoto fondini? Abafowethu abona uba ndiyasebenza. Hayi hayi susicela losithi yintoni ngoku uqhuba ntoni ngoku? Uyasebenza. Sisebenza imoto. Fethu mani singazitsalanga mani sizophezula wena apha fondini sosebenzana sixela umnqundu emoto mani uzazikasento kuthini yeke ntwana zisasezitaka zezinto fondini khashiye nto uletaka sambeni awuzukwazi yintoni ngoku fondini life oyithuzeyo. R50 ngecawa, R50 ngecawa. Hafu yazi mhla ufuna imali eninzi uxelela R50 ngecawa. La utye 1000. Bafethu ingcono yona kunganda R50 ifuna yona ithethisa ezi mali sizifumanayo ezininzi zinkulu. Izawuphela ke le kapa. Akulento mani fondini mani okanye izawuphuma umnqundu apha iyawukhuluwa kulo mnqundu ekhawazi fondini fethu usokolisa mani mani into zakho mani sambeni mani mani fondini okanye ufuna iphele le kaka yento asixakwanga ekhaka mani. Ndingokuzokwenza njani ke ngofondini? Okay ke bafethu yenza lula le nto ndizanitatsha mangikhalime ndiyeza kaloku ndiyeza ngoku kaloku. Kandilela Hayi ntoni abani mfethu? Mana ndiyazi uba bayifunayo emva kwam. Hawu mfethu ngoku intoni ndiyancaba yathi bathatha besipani ngaba ngoba bazobayilawini. Baxelela ngoku uba ndagqibela kudala nohamba nabo ke mna ndiyazi uba bayifunayo emva kwam. Imam mfowethu, mfethu, andifuni into ngathi sidibene noburhalarhume apha, uyafasitana? Ithi xa ugqiba into zakho uphinde ubuyise sifana, ndicela ukhule overall lakhe le mfowethu. Because jonga nenza ibhizinesi kaloku apha, isikhastoma sawuthini ngoku? Ah, please, please. Banizana umsebenzi kamajita ne? Sebenzani, please wena mfowethu yabo. Kule overall indasapha le overall mfethu. Oya, oyitshomi zakho, oyitshomi zakho. Phakathi, phakathi. Usolahla into zabantu kaloku apha yabo. Ya, ezingcono njani asikayiyeki le out. Mayenze iphele ke loo manje. Into ozithethisayo please. Pizza. Ah man phuthazi ayikho le nto niyenzayo bona ndiyaqhaza man ayikho le nto niyenzayo xela ngesibhama ndigcine ntoni mfethu man babona phaa ndithathelwa neofisi ngokuba ndizawuphelwa sisiboolayini benu. Ah man ndirayithi ya bubomi endifuna uphila bona mfethu xela ngemali ntoni dani le nto yenza phaa ayomali le nto yenza phaa. Usaxelela inyani ndimsulwa. Yintoni ngoku? Hlukana nam wena ndifuna lo msulwa mntu andizambulala. Ah, ndifuna yikho ke kule nto hayi man ndifuna ndiyaxelela khona indidibanisa naba bantu. Kumele nto naba bantu. Ndiyabaxelela. Jo ndiyakuxelela nam kaloku uba ndizambulala anye lo mnqondo. Mamela man ndifuna nditsho ndiyaxelela yikho le nto uzanayo ke. Ah, ufuna ndizambulela. Man jo ethandazo fondini. Ngamamele man wena fondini. Ndawo sihamba kuyo kustokti. One. Ndiyeza nawe nosincame bethulile ndijongile ndisikhuphula ndiphumlile ndokunika imike bude ndokubethe ngebamba suze nosikuqumbe uthumbe ndibude ufe sakubala mike ndicule basumlila amagama futhe ndingonyama kula makhude uzuze uzuze. I'm like a golden Steven diamond. Now tell me when I uncle Bonnie sprang to undermine. I'm Jiggy. No fit man chasilulwatha mana boy camera mana boy chasilulwatha utsha sinonganani wena ngcwale changes bethu mani sibenga lasibona isigadalala ngicela changes yokuphila mahala mani bafo bethu nawe manini ndoda mani chasilulwatha yafoja apha sigcwale kama no make sister line 50 rand mana sister was 50 rand 10 rand Osh wena bafethu uchayise into engakanani? Hayi awulana sabela tsingayi ngama-bluetooth la ngama-bluetooth la Orlando Slides Orlando Slides exetunga bona inja bona inja choma juice M3Ps alo line tight 10 rand bafowethu nabo lani bhasulwatha lemaskam 10 rand iyapayitela stand up ndoda stand up yes bafethu manje chayisela ntshontsho mani marhumsha mari kuyakhokani sibe nokwazi uzibilisa itrati mfethu bafethu nathi nomboro mani uthole maskabi iyabhayitela mani uthini uline uline uyakhombisa abantu maskabi siyisetshe mani ngabe uyabhayitela wena uthatha nga-10 rand fondini wena usabele kaka lo uthatha 10 rand Nawe nosincame bethulile ndijongile ndisikhuphula ndiphumlile ndokunika imike bude. Can you stop? Hello. Hi, doctor. How are you? I'm fine, and you? I'm This guy is dead, man. Yeah. Okay. Yes. Changes, man. Changes my quite. My quite. Okay. Okay. counseling report. So many counseling well, everything about HIV and AIDS. Yeah. Yeah. CSIT found out that une-TB and njengoba une-TB bhuti wam bendicela ukubuza ne-drugs zingamandla apha emzimbeni. So I want to know that ubuyisebenzisa icondom nomntu obuthandana naye na. Bhuti? Bhuti, I know you hear me. Bowayisebenzisa icondom ngaphambili bhuti. Bhuti, ndimamele bhuti, mamele kakuhle. I'm here to help you. I'm here to help you. Therapy, right? Yeah. Okay. Okay, fine. No, mamela bhuti, mamela. And ndinguDr. Dyani, and then I'm here to help you. So after uyifumene counseling, so I'm here to tell you i-results zakho. But I want to tell you one thing, that i-drugs azilunganga, i-drugs not a good thing, and then i-alcohol ayikho right nayo because ubuz-overdose. And then another thing, it's not that i-AIDS ingena ngesondo only, iyangena nange-drugs. Mamele bhuti, uzawuhamba. I'm here to help you. I'm here to help you, bhuti. Try to understand what I'm trying to say to you. Sakonsenza i-check-up yegazi lakho. Sathi found out wena sister that ubhuti u-HIV positive. Yes, we don't say that uyifumene ngesesondo, maybe uyifumene nange-drugs ezisebenzisayo. But the thing is, kukho i-treatment esisakunika yona that uzomane uyisebenzisa uyitya. And then sifuna uzoyithatha every month apha esibhedlele. Yes. So injalo bhuti wam, but there's into nje endizazama ukwenzela zona ube right. And then sizakunika ne-pills for i-TB. So sister, ndizawuzama umxilonga abe right, and then just give me only 5 minutes. Yeah, and kunobushushu obukhulu apha kuye emzimbeni. So I'm going outside and try to check that akukho nto nothi ndincede for yona ne. Okay, but I'm coming right now, man. I'm gonna help you. Zoba right. Unayo intombazana? Nantombazana. Uvile phoba kuthiwa HIV positive. Anayo HIV positive. Why you say so? Sister, na girlfriend, nako ndihlaba sister, nazo ndiyani rape. Zange warape nje ndisenza i-drugs. Rape. Ke ngoku kuma i-AIDS wena uyifumana urape abantu, ubusenza ikhondom urape abantu. Ke ngoku definitely noba uyifumene apho ke AIDS. Uzawuqonda bani nje mbona AIDS ke ngoku? Okay, sister. Tawuzama. Tawuzama udibana. Ofuneka uziphathe kakuhle ngoku. Kunzima ungazukhawuleza ukhwele ufe kwangoko. Bhuti? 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 Tata, unokubi loo nto. Bhuti? Okay, let me check us. Ungathi ungabe ndihleli baby nje amantombazana ayabhoreka yiloo nto uyayazi. Man, baby, no one pressures, baby, man. Zawufowunela, baby, yonke imali ikhona, baby wam, man. Imoto yakho baby. Baby, imoto yam ndiyiboleke uma-action, baby, imoto yam, man, baby, man. Sabuya ngongoku, baby, man, yongxaki yemoto yam, baby. Ndifike ndifumane ngongoku imoto yakho, baby. Aba ya baby, imoto yakho bazoyonakalisa, yazi uba basitowuti. Theni ubolekisa ngayo? Jonga thina sophinda sihambe ngenyawo ngoba Baby, baqinisekile ngabo baby, masoze bayimoshe imoto yethu baby. Yazi yethu sijula imoto leya baby. Funeke beyihlawulile uba bayimoshile baby. Into wone pressures ngisonithembanga baby wami. Uma sibhebhe ke sizobheka eGreen Acres, funeka sihambe ngemoto ube sure uba mayibe khona ke ngomso. Please baby ne. Oh baby man. Okay. Izaba khona baby wami yonke into baby wami. Akumanisha baby wami izulu nomhlaba baby wami. Into wone pressures ngathembanga thana out baby. Oh pressures into Xa ndiphelile mani bawubhadisile ulayini bona ukunikezana ulayini tshuza. Yes, owenza mfethu eziyanditshintsha kanjani. Sibaleka neento zazo sishiya silele ezinkunkumeni ezijoyintini ngokungathi ngomagqwayibile. Hey, awutshintshe mos zitholakali. Mara ke ha man suka sinawara man khadeya man. Ah, siwatsho silane peleni man. Umvundla apha fondini man. One time ulane peleni mina man yabo. Asibatiwe sawudolo. Ya tshuza. Don't promise baby, khawuleza fulfill promises zam ne. Zange sifulfile baby wam, uyayazi nawe baby man out man ibhibhizane baby wam ngoba iyazifela out baby. Oh baby ndine-picture. Yho zininzi into endizifunayo baby. Serious Precious. Baby kakade unayi-akhawunti mhlawumbi kwa-Woolworths okanye kwa-Foschini like amakham ihambelana noFoschini yena. So ndifuna izinto ezininzi phaa ndingenazibona. Serious baby, awuzifumana baby wam, akungxaki imali baby wam, yonke into baby wam zaphatha se-3 out baby wam. Yonke into efunayo baby wam apha uzoba se-3 kum baby wam ne. Okay. Sure baby. Ekse ngathi nguma-16 moslowa. Ah, so usikhangobe nje futhi athungela Futhi uhamba neshambu lelihle. Ah, so Hayi ke ngcina ayithethisi nawe man. tshuza sali. Ayithethisi. Hayi suka. Selapha wena. Baby awunayo nenye isheri ngaphandle kwakho. Ah, baby kaloku anayo isheri. Ya. Ntoni? Engakanani ngoku? Usifuna sikhangome. Kaka le. Yes. Rhabule igazi. Mntana mntana. Wish you met. Uthekona kaka. Apha wena. Sizohlula bashushu. Mina. Yes. Wosh. Beba. Yina. Jonga ungacinga uzakuxelela abantu ngalento. Bitshele futhi uqala namhlanje. Qala namhlanje uqale eKapa apha wena. Siyekunokuhambe. Beba. Kasabule ephuma wena. Somarhamnqo ke apha ndixelele wonke umntu apha va. Akunye. Sozibabona abazala ukuba uyabathanda. Sixelela va. Mamele fondini. Thula lo ukhala ntoni? Ndijambise xa uphuma apha nethi. Yes. Hamba qala amasimba apha sirhama wosinot. Awanandithini nokozi. Yo, Nkosi yam. Come and sit down. Woshmisuzu. Man, down, we togetherness, man. We togetherness, together. That's it, I don't see that. It's you. It's you. It's you. Get up. Fondini. It's you. But she's my girlfriend. No, I'm not. I'm not. You have the right to remain silent. Okay. This thing will be taken down and used in court of law. No, man. But she's my girlfriend. I'm not a girlfriend. It's to come with us. Take you to the police station. Okay. Zuzu. Zuzu. Jesus. Ntoni? Likaka ndizayifojisa lawe, ekuseni ndizayifojisa ndiqala lawe, ngokuba sisitye etrongweni lawe ethi ndapayitela, ndiqala amasimba lawe, ndiqala ngam namhlanje ekuseni phezu kolayini. Seyaqhamka le tete. Kusemaniniki. Isibhamu phezulu ndoda. Yizo lezo mntanamathambo atshusi. Mntanamathambo ukusasa tshusi. Hayi sikaka mfethu lawe. Kuyeza ntoni abafondini? Kangako mani misile mani ukhende shange folishi mani. Ya mfethu mani. Lalata pho. Nakanya misango. Yeah tshusi. Yeah mfethu. Xelile kanjani izolo lawe mfethu. Ndicinga apha kum lawe kajuru ziqokofa unawo la neqokofa. Mfethu ngalo mcinga wakho. Qokofa tshusi mani. Yeah, still representing Ekoneni Production, Tyler, Sia, Lux, Amakenya Nesiri, yeah. Esandleni sakho Nkulunkulu wami, esandleni sakho Jesu wami, ngiwunikela kumphefumulo wami, esandleni sakho Jesu wami, esandleni sakho Nkulunkulu wami, esandleni sakho Jesu wami, esandleni sakho Nkulunkulu wami, esandleni sakho Jesu wami, esandleni sakho Nkulunkulu wami, esandleni sakho Jesu wami. Ngiwunikela kumphefumulo wami, esandleni sakho Jesu wami. Sisidumbu sikaxika lo. Sisidumbu sikaxika uyakhula into yokuzenza ubulala abantu. Yena ndirobha mna apha netsheram ligazi likaxingo lakuphambanisa uyagula ndanjile ndantshitsho neegrenzina zakho ziyaqinakala jonga le nto injani ngo jonga wawungekho nje igazi likaxingo yakusebenza okabamama ndanjilo kuwe ya ndanjilo noyeka uyenza clever nzimba itshomi ho siyabhantinta itshomi ndandikuxelele igazi likaxingo ya ndanjilo kuwe kaloku. Imoto kwimoto Mandela Mandela kwela Mandela I used to smile, everything looked fine. Didn't think the line could get cut in short time. I used to smile, everything looked fine. Didn't think the line could get cut in short time. Because of you, I became blind. I couldn't see the truth behind your lies. Because of you, I now cry. Because of you, I became blind. Because of you, I became blind. I used to smile, everything looked fine. Didn't think the line could get cut in short time. I used to smile, everything looked fine. Didn't think the line could get cut in short time. Because of you, I became blind. I couldn't see the truth behind your lies. Because of you, I now cry. Because of you, I became blind. Because of you, I became blind. I couldn't see the truth behind your lies. Because of you, I deny everything that I have. You made me not to smile again. Ndiye Peter, ndibhala le ncwadi ndifuna ukuxelela ukuba ndimkile. Awusayi kuphinda undibone kwakhona. Bendikuthanda ngentliziyo yam yonke. Uye wandiphoxa. Nosana lwakho awusayi kuphinda ulubone kwakhona. Kuthi ufana nobhubhileyo, uziphathe kakuhle, awayesayi kuba ngowakho. Ndimthandazo. Basali kudala bekhala ngalo mdlalo. It's a shame cause usifile ukuthi uwedwa. Yasifasithetha usibona ungakwazi ukukhetha. Sufufutheka, sumomotheka. Sisi, I'm really feeling your pain. Every December, same thing. Amadoda ayalahlwa, kunye abantu abatsha abanemali, inyuku. Oh. Amadoda ayaziyo lena ngophakamisa izandla. Ukhona ophangelayo la, ongaphangeliyo. Siboleka amantombeni. Hey. Amadoda kaDisemba. Oh. Unonto. No thindiwe. Ususeka. Badla imali ebonus.